Үтөкүнүнөн эфирге Республика сонун нара студияга Татьяна Филиппова. Маңнай сүрүн сонундан билгендерин. Намулугарда ина фермерский кахайстыба саңа котону үлага келдерди. Оюр баһарны муллары гөүлелебит кебей лугун олохтоктурун честедилер. Сунтарга алып тах маска республикадагы народ театрдарын көрүү фестивали болду. Булчуттар ардая гылах сур бөрөлөрү бултахан эреллер. Бүгүнгө саха сирин оюругар тайгатыгар быха колон үс тыгынчаттан такса кутуруктах кыл агыллар боллагана этинтен тыгынчаттан таксата сылгы базаларыттан таба ыстаадаларыттан жон олорор түлбелериттен чугас ордууланар. Билигин бир дилен опуттаг булчут ажырга кыллар бултахар. Ону серге биологический ресурсаларга дирекциясынан бөрөхөттөр бригадалары терелинне. Манна 2 миллион салкобай көрүлүнне. Уопсайынан сур бөрө булатагына кайыстыбаларга Улахан ночат полар. Бүгүнгө ардая гылактар сүйүстөн такса сылгыны октордулар. Биэс аңар тыгынча табаны тарттылар. Сүйүлөрү мемелиттилер. Оттон сылустата түү сүйүстөн такса бөрө бултанна. 2 миллион хатчы көрүлүнө. Эмине бөрө утары бултаганыгар. Ол хатчыга болуна сүйүл бебе специализированный бригада терилер. Онун 2 мобильный бригада терилер. Мобильный бригада эти Улус үрлінен оны тағана соседіне улустарға бөріні бұлтуыларын сәп. Онты специализированный бригада еменне күрі нәхіле кейгер, ол, например, табағыттар, сылғығыттар болан ол, бәрін сірдерге болан ол бөріні бұлтуықтарын сәп. Оны специально разрешение алалар, регулирование дем болар. Бүтәһек шақшынан республикаға 200 сүрбе 5 кеһи коронавирусты ата. Жакускайга агуон, Нерунгрига 32, Алданга хүрбе агыс, Мирнеге хүрбе 5, Өлөхмега 11, Хангаласка 10, Нюрбага агыс, Менге Хангаласка 7, Аммага 6, Эжгенге сунтарга 4 кеһи кырыйда. Манистерге 6 улуска 1-тен 3-ке жери түбелте белетинер. Суук кеһигер республика лабораториялары балтара тыгынча кереңе анализ үчүн чийдилер. При этом необходимо обратить внимание на то, что в процентном соотношении количество заболевших детей сегодня уже в течение двух последних недель остается достаточно высоким. В связи с чем хотелось бы обратить внимание на ответственность родителей за здоровье своих детей и, соответственно, за необходимость соблюдения тех требований, которые установлены органами государственной власти, органами местного самоуправления относительно ограничений и соблюдения этих ограничений при поведении детей во время режима повышенной готовности. В отделениях реанимации наши врачи борются за жизнь 13 крайне тяжелых больных. Бүгүнгөтен кин кората школаларга бастыкыттан аксыз класска жери очный үйрөгө сөргүтүлөр. Санаттакка ОРВИ онна грипп эре туран сетени 33 күнүттөн аксыйны 12 кигер жери үйрөг дистанционный калыпка көчпүтө. Аксыйны 13 күнүн ага тургунан ого аймак ортотугар жагнаахын көрдүрүүдө лаппа ачабыта билетенер. Ике тыгынча сүрбе, ике сүрбе ысылларга талгы түмүгүнөн капитальный өрөмүнгө онна оскулалары хачыйга федеральный бюджеттан республикага 2 миллиард 604 2 миллион 900 сүрбе 1 тыгынча солкобай кемейдеак субсидияны көрөктүрө. Аналыз бийекке үйрөк биен агасы биеге кийрен турар. Бутугунан Илдар Ханайсы Николаев социальный сетимге эйтиндерде. Чурапчар районугар улуз бахалыгар болжок эненеага быбарга барылан түмүгүнөн бир негал Россия партияттан турбут Степан Саргадаев бастата. Кини тугугар 5 тыгынча 604 дүн кихи колагын берди. Оттон хүрбө 4 бырыгын колагы Николай Попов, 11 бырыгын колагы Илья Николаев ыллылар. Намулугарты кахайыстыбатын министерстебетин гранын ылбыт дайына фермерскай кахайыстыба сүйүз бийен местелеак баарагай хотону үлага келдерди. Россия түлөк фермера Надежда Попова саңа комплексыгар Нюргияна Романова сырытта. Бұл Улахан орағайы предприниматель Иван Слепцов тутан үлаға келдерді. Сүйіз бейін ғынырын аққанамыт сүйін Улахан комплекс толыру механизированнай. Қотон егер сүйіхілер байыты соқсылжалылар, ихидже улулар. Маннық нема урам остақ төліху ерігер, үйт ас дәлі ерігер олық болуқтағы дер қағайсы басалай ашыда Надежда Попова. Оттон ынақ ғырап барат үлене судырғы тұтар. Бейін ақтар бұта олынан керелдер, бұ кеттінен керер сердерді. Үш нақманан қаман керелдер. Антан, бұл ақтар ғана бітті ақтар, некесін ақтар, анан әме үшін аға келдерін бітген еге. Бейін ақтар бұл бөлім аңнялы ақтар бары ған тұрын ғана. Өлім бейім аңдық күнді, бұл аңдық түгі ұлды бұл бәбіт, түгі оңырды бұл станоктары. Бұл станок барытан оғы ұлдайды.
Түрген тарған тұттулақ ғаниксыттар сөйхілерін бир-бир берейен ұйылар. Ғымытынан үйт тұта фильтрданан үйт сойытар қосқы түхәр, манна түйет ұйым батар үйт туаннылағы ехеті тұрар. Саңа оборудованияны К-19 қачақтамыт әпетнестәк тәрілті таңан тұрарды. Тәрілті директоры Николай Романов аппарат қайдақ сұйылларын кәпсәті. Автомат промывки, тұғынан кислота аши олаш келер. Мантанк бұканистартан аши олашылан кутар, онна жа сұйыр. Инарты бутырбаларына инартық бар аппараттарға. Аппараттарға тиенде сұлдалар. Онтан тептері көленті өріп шылаңғыннан. Бұл шылаңғыны маңын қол болады. Чекені маңын көленті өріп. Онтан иткіте, үсті, төтті, қачайды, қачайды, маңын сұйыр, онтан тоған кебе. Онтан ити ұнылыр. Онтан тымнығына хайғыр, онтан имейті ұнылыр. Оны қастадан қачайдан. Қотан аңар күнатығар сүйіхіні бұғатар, ветеринарнай қос үләхеттер сыньянар, суынар, таранар сірдері оңғылды бұд. Туақ бар ұмпығы-чымпығы декерген фермердіра, әлбі қотан тұтуытын, бұрайықтыры өретен тұтан тахардылар. Барғай комплекс үп қарчыда өттінен табығастақ болды ген тұға әсіпатын министері Александр Атласов бәлетәді. Бұл проект, типовой проект болбата, бұл просто бәлеретісті практически, динчахчи илелиги ден манны проекта той тагасы авторы багасы авторы ден бәлерин опыттарынан көрөннөр үйрәтен тагарбыт проекттары була. Кулурубы проекты билеген динчахчи кумагы тиген бартын оборудованиетин бартын перисенин килдерен туран оңорон сумматын тагаран кулуру биге табылдар булаган индикат түгөр. Ата республика таргатар курдук. Эми онду болун себеп. Эте диембит олону баттан билеген кесетилер болдулар. Дайыналар сүйі әбі ғылға болар культураны, сейлігі, сенағы үйіндерен ұнақтар күхіннары сүмәхіннәк ағынан төлі үйелдер. Министр Александр Атласов қырма производство программатын ұлысқа өсік үйірден үләлетер надалағын әтті. Нүрген Романова, Индекеді Кирошапкин, Сақатыр Евгенияте, Намылуға. Ойыр бағарының мұлары көлі әбет кебәй ұлығын ұлықты оқтырын честетілер. Аспыт сайын бұл ұсқа опсайы әттуын үс ойыр ота тұран 900-тіншаттан тақсы гектарияның әқті оққа бұлжымыда. Сұрық ардығыр от нәлінелек бұндарға кері әрі қайбыда. Маныға ұлықтық жон түмсіуіләк бір сомығы болан айылға алжырқайын тұраттылар. Кебәй ұлығын өдіт үрдінен оту күттіқ суға опсайалты үстен тақсы кейі сүйіз бейін бір техника өлеләді. Үрілік тәрәңгі нәлінелек оғыр күттіл суық болудың қачыр сударысығына кеметет бірсі де әтілі Дмитрий Лепчиков күттінілі. Кенет өзбәйеті бұл ұлысқа отымыларыға түбі көрбіте, оның кебәйлерге мақтанан тұран, Елдархан оны бір бұтылысты ба, нағарадаларын мақтал сұрықтарын тұттырды. Иккен арайы бұға манна бахар күрләді бі, бәсейін бәс күн өтті. Бахар бұт, жеді тұрлы өтін батын сиеті пасты. Бұға тұқ, нәлік, дәремін өте күтті кәлі пасты. Нәлі бұға аты бұт. Құран жыл болын ұстаны, наға артақ оқ болан бұғыла. Оттур қадуғалар, ойылдан барыда ұмайындылар. 500-тен тақса кейілләді, қопсай ғаманды. Сақа сірін соғылар акционерінай кампания бастықы президентіне Россия төліғі тұтатшыта. Алдан орғанын башу оттағы ұлықтауға Дмитрий Трофимов үбілейдің сәттуан 5 сағын білетеді. Сақа сірін история тұғыр Дмитрий Дмитриевич ата сайды кәмін білетінен болар. Кені республикаға темір соғыл кәлерігер салғы сайдаргар тағарылақты күлеліспеді. Дмитрий Трофимов көгіләхінінен темір соғылға ірденер үрдік онына орты өріқтегі специалистері білемінен сағыла бұттыра. Жүкізкәгі үрдел сыңелан паркатығыр білілік моделиер Августина Филиппова костюмдерін көрдерір бәлие тәрәхін болла. Жоро түгені күхін сақа сіреттен сағыланар бестібәл етінен ұттылар. Шоу көрдерігі моделиер айбыт обрастырынан ағас қалланан нығыр жүхүйіні тұрордылар. Итені республике білілер артыстыра әгелге жәрекен оңығулақ костюмдері таңынан семенен ұрыны тойығы білектәділер. Маны сәрге мұстубы тылжытырға артайға итчете бай-байынай обрахын көрдерір саңа костюмі сүрәктәділер. Оғыр жарға тегілді біт өсі бір соның обрағы Августина Филиппова сақа бұл тәрілтені күтті аян тұтан тағар бұд. Айырда болақтың беға ғырғанды кәлбәт, көнешіна. Только болып толыруды ғырған болады, істәнілді әдігәхіне. Мен бастан обрағы іскістілін, бәді тікелі көстен кәлір, ол оны ламын түрген байды құрғы 90 кәбі әбін. Ол кәнеттен конструкцията түйінлері көністері ұтыйбақ, Утуй бақабынары маңдық санабынан күрейен көрібін, конструкциятын оған көрібін, өңнерін талабын, туық материалдың тегілері. Конечно, это просто кеға сложный болым, яқы болан нағанды. Мен, наоборот, бұл үлелербеттен наға астына бұн өребін.
Баяна яттан мен былыр-былыр гаттан билер обрахам. Онна нахан адиялы эр жоннар бутын өрі тутан, өрі гайдатан эркейіне-эркейі курдук гидияққа ден үтчаттарға анаммын. Сунтарга бу өрүбилерге театр күннере өргөйдөтүлөр. Алыптах Маск Республикадагы Народ театрдарын көрүү фестивалы болла. Онда Сунтардагы Владимир Николаев атынан Народ театры 6 сылын билетеди. Мария Кабельянова, Тусмана Капсир. Сунтарда Владимир Николаев атынан Народ театры. Кара сагыл эспектегинен Клан кыйлах болон Сунтарга Алыптах Маска Республикадагы көрүү күрөстөрүлөр. Сунтарга 2 күн устата эспектег араа көрүнө. 12 сыл аннара өттүгер. Сунтарга Юрий Чусовтор үттәбет Алыптах Маскаден Нурот театрын сайнары сыла күрес номно. Республикадағы тағымы өзген бұйыл бие қадырылыны. Урыт болдача, оған хамы ұлқаны оған заявкен кератшы, онтан білеген бұл оған заявке келді. Еті болат өкәддірер, олаты біхеге Алыптах Маскавыт Нурот театрдарға уже бігәдік тұрбытын көддірер, онна бұл Алыптах Маска спектакль Күреске 10-ағы саяпқа кербететтен финалғы 11 тақсыбыда. Онтон ағыға мән қаңалыстан 2, қаңалыстан 2, нүрбаттан 2, амматтан үйе бүліттен нұрот ұядырдыра Сунтарға аяннан келен аяр үлелерін көрдірділер. Алыптақ маска ұлыс үшігейдік тәрелі тұрар, жүгінәң бірағынек. Сәрі тұйыстығына, еңіне үйтінен, ойуын түйлі, ұтық ес, ұлаңыттын жыбарға, кейіт, саллат жылғата испектектері кәкке, қыз жүрі бұқатыр ден қоқуланнан испектектер тұран көрөтчіні маңеттылар, тұйатыр әйгетігер ұлжыттаттылар. Ұлаға карантин кәнеттен әлбақы хилек мероприятиялар болынлар көрөтчі дағыны, онына бейбейбет тағын ұлықыр көрөтк Онтон Бүкүрөске Клан кыйлагынын маятагы Дмитрий Ходулов атынан Нурот театры аттанна. Ой, бүтүгер Федор Кузьмичка оттон улахан нак сырлак хаяты бут кийине холду бут бу спектакль турду бут оттон. Этергеле бу маннык күшкө түмүктөп битинен биге үтүк эс битин ой бутин нигер толорду бутин ниген. Бұл өрілі әқтөгіне Сунтардағы Владимир Николаев атынан Нурот театры 6 сылын білетен ұрыйда атывыт, айқалла атывыт. Театрден олығар қиялы болар, нарғыз күміт жұндар болар дей. Оны тұрым болына білеген бұл 6 сылға медаль білімді әбдерін егінің бейі қалалтан дұтыр мұқаны бақтанар. Театрден алып тақ дойды. Мария Кабельян, Чесла Борисов, Сағатлимете, Сунтар. Бұл жасқа соның мұт етеннік, әтенге болың, аңызғы береге көрсе қадері.